Nyob zoo txog rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg los tsoom saib sawv daws. Peb los mus sib ntsib nyob rau qhov video no kuv rov qab los mus review ib lub tsev rau peb saib dua uas tej zaum nyob ntawm tej tug na tej tug kuj nyiam na. Yog lub tsev no ntag na, lub tsev no kuv yog peb hoob no, peb chav pw na, ho muaj ib chav yog chav loj chav dav ntawd yom. Ces uas tiag tiag ces kuv cov video ces kuv yuav los mus qhia sawv daws teeb puag thaum pib los mus txog thaum tau lub tsev no, tab sis mas kuv twb qhia teeb ntau ntau clip video lawm na, ces los rau qhov clip video no ces kuv los mus qhia tseem tseem ceeb ces yog uas lub las qha saum no na, lub las qha saum no. Xws li nws yog cov no na, kuv xav los mus qhia los mus share pas xu kas rau peb sawv daws rau qhov tias tej tug cov tsev no, yam kuv hais, cov tsev pes kub li no na, cov tsev lub ruv uas nws hlwv hlwv li no ces los mus rau lub sij hawm tam sim no ces nws zoo yam lub paj twb tab tom nra nra dua zog lawm. Ces ib txhia lawv kuj twb tsis nyiam, lawv twb nyiam mus xov tais tshiab lawm, tab sis mas ib txhia lawv tseem ua tas zog tas zog na raws li kuv pom. Nyob rau peb cov vaj cov tsev nyob rau sab tuaj ntug zog no ces sawv daws yeej tseem tab tom ua ua heev, tab sis mas ib txhia lawv ua lawv tseem tsis tau txawj thiab no na, ces qhov tseem ceeb thiab ces kuv los mus qhia los mus share pas xu kas rau peb sawv daws hais tias cov ncej ruv peb txawb na, peb yuav txawb nws siab li cas nws deb li cas rau qhov twg na. Ces ua ntej ces kuv muab lub phaam tsev na, lub phaam tsev yog lub no na. Ntawm no ces lub tsev tag nrho ces nws zoo li no, nws tag nrho qhov no yog 10 mev yom, los mus rau qhov no txog puag nram no yog 9 mev na. Ces nws tawm 1 mev no los mus yog qhov laj npias no na, qhov laj npias no. Ces lub tsev no ces tej zaum nws kuj ua peb sawv daws ntsia kuj zoo no, ces tej tug nws kuj nyiam tej tug kuj tsis nyiam tab sis mas tsis ua li cas, qhov tseem tseem ceeb ces yog kuv yuav los mus qhia uas peb saib cov ruv tsev ntawd na, ces kuv yuav los piav ua ntej nyob rau hauv ntau lub tsev no. Xws li hoob no ces nws yog 6 mev raws li peb pom na, 6 mev no nkaus vos no, qhov tom no nws yog 5 mev los mus rau ntawm qhov rooj no ces 2 mev no thiab ces nws yog 7 mev na. Ho hoob txaj, hoob txaj no yeej loj qhov nej na, hoob txaj no yog 4 mev na, 4 mev khu 4 khu 4 yom, ces yog lub txaj loj qhov nej na. Ho lub txaj no yog lub txaj 3 khu 4 na, ho lub no kuj ib yam 3 khu 4 thiab. Ces yog cov txaj loj na, ho chaw ib yam hais, ib txhia lawv hais tias lub chaw tawm rooj los yog tias hoob nab no xav yom, ces cov tsev no ces feem ntau peb ua ces peb tseem ua cov hoob nab no nws tuaj rau sab nraud thiab lub tsev mov tuaj rau sab nraud lawm na. Ces qhov no ces tsuas yog tias lub tsev peb nyob peb pw thiab tsuas yog peb muaj lub puav rooj, ib lub nyuag rooj nyob rau no los rau lub TV nyob rau no rau me nyuam yaus tau saib xwb na, ces lub tsev dab qhuas ib yam Hmoob hais na yom, ces no tseem nyob rau, tseem ua ib lub ntxiv rau sab nraud los thiab no. Ces nyob ntawm sawv daws nyiam yom, nyob ntawm sawv daws nyiam, muaj ib txhia los kuj ua ua ke tib si mas cov no ces peb tseem ua zoo li no xwb no na. Ces kuv los mus piav los rau lub tsev no kiag yom, lub tsev no ces nws qhov phaam ces zoo li ntawd na, tab sis mas thaum tau lub tsev los ces zoo li no. Tau lub tsev los ces zoo no ces nws muaj ib qhov kas xaj no thiab. Ces kuv muab cov no tshem seb zoo li cas na. Ces peb lub tsev ua ntej sab plaws lub phwb ces zoo no ne. Ces peb tau cov fam los mus zoo no yom, ib yam tau kuv muab rau peb saib. No nws yog lub hoob loj na yom. Sawv daws hais lus Nplog tias hoob hab khej no xwb. Nyob rau ntawm no na ces no kuj yog txaj, ob hoob toj no kuj yog txaj tab sis na. Ces ntawm no yog laj npias na, ces lub laj npias qhov ntawm no nws muaj ib lub nyuag ruv me me thaud tawm tuaj mus zoo li no. Ces qhov tseem tseem ceeb peb los saib hnub no na, hnub no tam sim no qhov video no ces kuv los qhia rau peb no mas kuv los piav yog kuv twb muab tso cov qhab naj tag na. Lub tsev ces tiag tiag ces Luaj pem no, qhov no, qhov no, qhov no na. Qhov no nws yog 10 mev, qhov tom no nws yog 9 mev. Tab sis mas nyob rau qhov 9 mev ntawm no na, sab no na, ces peb muab nws txiav ib qho no tawm ua qhov kas txaj lawm ces qhov no thiaj seem los ua 6 mev lawm xwb na. Thiaj seem los ua 6 mev lawm xwb. Saib nyob rau no saib, nws yog seem los mus 7 mev na, tsis yog 6 mev na. Nws seem los mus 7 mev lawm xwb ces thaum ntawd peb thiaj yuav muab laij los mus na, laij los mus thaum nws tshuav 7 mev no no xwb ces nws yog cum nruab nrab ntawm qhov txoj kab no na ces nws yog 3 mev 5 na yom. Ces tus ncej peb sawv ob tug xaus dab uas loj ntawd na, ces peb muab luaj no ua luaj uas loj na, ces peb rub kiag ntawm 3 mev 5 no mus rau tom no ces nws muaj 3 mev 5 ces peb tsa kiag ib tug ncej sawv na. Ces thaum peb paub tias qhov no yog 7 mev, tom no 10 mev ces nws laj vaj sib nrug nws yog 3 mev ces tus caj qaum saum no ces nws yuav tsum yog 3 mev no. Ces nws rov qab txhais tau tias tus ncej no thiab tus ncej no, ob tug ncej no nws sib nrug li 3 mev no xwb. Qhov nws sib nrug no mas nws tsis yog sib nrug tom ntug cov na, nws lub plawv ncej na, nws lub plawv ncej sib nrug li os 3 mev no na. Ces nyob ntawm nej nyiam na, nej nyiam tias siab li os, tus ncej xaus dab no siab 2 mev no na, tus ncej loj siab 2 mev no ces tom tus ncej me tom no, yog hoob me tom no no ces peb mus laij tom qhov no los, peb mus laij qhov no los mus, peb mus laij qhov no rau no thiab qhov no tom no na, ces peb thiaj li tau haum. Ces peb paub tias luaj no yog cuaj lawm yom, ces luaj qhov no yog rau na. Ces thaum peb muab a tas xuaj phau phas los mus tias thaum peb qhov no yog 7 mev, peb tau tus no yog 2 mev 5 na, ces qhov no yog 6 mev ces phwb tias kom nws sib qhab nas ces thaum qhov no 6 mev ces peb muab nws kham nuas muab nws laij los mus ces qhov tus ncej na, ob tug ncej no ces yog 2 mev thiab 14 xas no xav, 24 no, 2.1, 2.14 na. Thiab ob tug ncej no nws sib nrug li yog 2 mev no na, ob tug ncej, tus no thiab tus no na, tus no thiab tus no ob tug loj, ces ob tug no ob tug me zog no na. Ces qhov nws sib nrug li 2 mev no mas yog nws tawm ntawm qhov no rau no yog 2 mev no na. Qhov no na, qhov no, tawm qhov no rau qhov no 2 mev na. Peb pom nyob rau ntawm no ne, nws tawm qhov no, tawm qhov no, tawm no los rau no no 2 mev na. Cas lub loj peb tsis ua laij lub tes no, peb laij lub tes no nws txawv lawm, lub ruv txawv lawm, tab sis peb laij lub me no, peb laij lub voos no ua lub ruv loj. Ces peb los laij lub voos no txog qhov no los ua lub ruv me no. Ces peb thiaj li tau, thaum peb tau tias qhov no tawm ob no ces peb thiaj txav qhov no mus txog qhov no na, peb thiaj li txav nws mus txog ob xwb. Peb thiaj txav ob tug ncej na, ob tug ncej nws sib nrug ob xwb na, ces peb tau lawm. Ces thaum peb ho los mus txhos lub ruv me no, ob tug ncej ruv me no yom, ob tug ncej ruv me no ces ntawm lub no ces peb paub tias lub no rau qhov no yog 3 mev na. Kuv muab txav qhov no yom, qhov no 3 mev, ces peb ham ob ces tau 1.5, tau 1.5 ces peb thiaj cab qhov tom no tau 1.5 na. Ces peb muab laij los mus tias thaum uas rau, 7 mev no, peb laij tib lub loj xwb, 7 mev no peb tus ncej no 2 mev 5, ces thaum peb qhov 3 mev no ces peb tau tus ncej no siab li cas no ces peb muab kiag laij nws rau cov a tas xuaj phau phas los mus ces nws uas yog 1 thiab 0.7, 1 mev, 1 mev thiab 0.7 xas tis no xav yom. Ho ob tug ncej tus no thiab tus no nws sib nrug yog 1 mev na, ces peb tau qhov ntawm no ib yam no na, nws vim yog qhov nws tawm no 1 mev na, ces peb tau ob tug ncej no sib nrug yog 1 mev na. Ces yog tias tsoom phooj ywg tsoom saib nej cov tab tom sam sim ua tsev na yom, Yog tias nej ho nyiam lub ruv zoo li no kiag no los kuv xav tias kuv piav qhov no xwb ces nej mus ua tau lawm, tab sis mas lub ruv no thiab lub phwb ntsev mas nws yuav tsum sib keuj khoob sib phua pha los mus na. Ho tsis yog tias kuv hais tias kuv lub ruv tsev no kuv tso li no no ces thaum nej mus laij ces nej lub phwb tsis zoo li kuv lub tsev no nej ho yuav mus ua zoo li no no ces nws yuav tsis twj na yom. Qhov no mas tiag tiag kuj cov paub lawv yeej paub paub lawm na, cov paub lawv yeej paub paub lawm, lawv yeej laij tau los mus lawm, tab sis mas tos kuv ho muab los mus qhia peb sawv daws no mas kuv yeej pom ntau ntau lawm, ib txhia vaj txhia tsev uas tam sim no lawv ua lawv twb niaj hnub nyob lawm na. Feem ntau ntau yog cov uas lawv twb ua li ob peb xyoos dhau los lawm ces thaum lawv cov ruv tsev nws los ntau ntau li no na, ntau no ces nws zuav nws zij na, nws zuav nws zij na. Nej ntsia lub kuv teb tam sim no, yog tias yus tso sib haum ces nws qhab nam heev na. Lub vaj tej no ces nws qhab nam tas li na, sib qhab nam tas li na. Sib qhab nam tas ces nws tsis zuav tsis zij na, yog yus teb tau haum no. Nyob rau hauv program no mas nws xav ces 100% li os, nws xav ces 100% li, yog tias koj teb tsis twj ces lub program no nws tsis kam ua qhov phwb los yog tsis kam ua rau yus tha xim pom cov kab npab li no na. Ces nyob hauv no nws xav ces 100% li, tab sis thaum peb mus ua lawm ces txawm ib nyuag zij zog me me los peb keb khais tau, tab sis nyob rau lub program no ces nws yuav tsum xav ces 100% li, tab sis mas yog li kuv twb kawg kawg hais los mus lawm, nyob rau lub program no mas nws teb no mas nws yog txoj kab xwb na, nws yog txoj kab xwb, ib yam nej pom no, qee kaus lab nis qhov tej os, piv yam txoj kab no yom, txoj kab no los mus rau ntawm no no ces nws los mus ntawm tus ntug ncej na, tab sis mas thaum nws los txog no, txog cov no, txog ntawm cov ncej no na, ces nws los hauv lub plawv ncej lawm no. Ces thaum peb teb ces nws zoo li ntawd, thaum peb mus ua los peb tau cim ta nas kas hais tias plawv ncej, txoj kab no lub sij hawm no peb teb li no los mus tab sis mas yog nws txog ntawm lub plawv ncej vom los yog txog ntawm sab ntug xwb vom, ces peb thiaj ua haum. Ho yog tias peb tsis paub no yom, peb tsis paub ces xyov qhov twg los yuav plawv ncej, qhov twg los yuav ntug ncej li lus. Tsam tej tsam peb mus ua ces peb tsis paub tias kaus lab nis twg nws yog plawv ncej, kaus lab nis twg nws yog ntug ncej na, ces peb ua tsis laib na. Ces tshuav ib qho, ib qho kuv tsis nco qab piav lawm, ntawm qhov kas xaj na yom. Lub kas xaj no na, kas xaj no phwj tias kom nws tau lub phwb no sib txig zos no na. Ces yog tias peb tus, peb yuav ua qhov hang li ne yom, lawv hais na yom, ua qhov ko tw ntawm, dhau ntawm tus qha na, rau sab nram no tus ko tw vuas na, yog li 1 mev no na, ces peb tau qhov kas xaj no yog 63 xas tis na xav. 0.63 mev no yom, ces nws yog 63 xas tis. Ces peb tus qha, tus qha no kas xaj ntawm no nws yuav tsum qis, nws yuav tsum phiaj qhov no ntawm tus siab siab tus, qhov ntawm no mas yog tus loj loj kiag saud, lub phwb tsev sab saud, tus qha tsev saud na. Tus qha ntawm lub tsev no mas nws yuav tsum qis dua ntawm tus qha ntawm tus no li 45 xas li qhov no. Lub qhov no rau qhov no, nws yuav tsum qis li 45 xas ces thaum peb ua los ces nws thiaj haum. Tab sis mas phwj tias kom haum tiag tiag no ces thaum lawv mus ua ces feem ntau lawv cab hlua na, lawv cab dej na. Lawv cab dej ces nws thiaj li haum los mus. Ho yog tias koj tsis paub li ntawd no ces koj ua tau cov ncej los mus ces nws yuav tsis haum lawm. Ces peb them cov ncej nws yuav siab sib luag zos ces thaum peb ua qhov no los mus peb laib keb khais tus ncej no ib nyuag qho me ntsis no ces muaj ntsis nyuaj. Ces kuv saib ces zoo li no na, zoo li no yog tias cov niam cov txiv sawv daws, cov no mas muab share rau peb sawv daws kom peb tau paub. Yog leej twg ho nyiam lub tsev zoo li no na, lub phwb tam sim no zoo li no kiag. Loo no yog 10 mev, loo no yog 9 mev na, loo no 9 mev. Ces ntawm no ces nws kuj muaj hoob txaj no 3 khu 4, 3 khu 4, hoob txaj no 4 khu 4. Ces muaj hoob hab khej no, lub qhov rooj nkag los no muaj lab npias no tib si na, ces nws zoo li no. Ces yog tias leej twg ho nyiam kiag li no no los saib phab nyaj nyas saib kuv qhov video no ces nej mus ua like na. Phab nyaj saib kuv qhov video no ces nej muab rau nej cov nais xaj lawv saib ces lawv ua like lawm, ho yog tias leej twg ho ua tsis like los phua phab tuaj rau kuv na. Sau ntawv rau kuv, comment rau qhov video no xwb los tau, ho yog tias ho sau ntawv tuaj rau kuv tus Facebook tej no los kuv mam li muab cov qab naj no kom laj iaj rau nej kiag na. Muab ib phau ntawv los ua ib co duab zoo zoo tuaj rau nej kom nej paub hais tias qhov twg yog qhov twg thiab qhov twg nws zoo li cas rau qhov tam sim no ces pom cov lej no nyob dub vog no kuv saib, tsis yog kuv yog tus tso ces kuv saib kuv yeej nkag siab nyuaj thiab os, tab sis mas kuv xav tias yog thaum yus ua tib zoo xwm xam los yus txhob xav qhov tias ua cas ntau npaum li no na, yus xav qhov tias koj yuav ua cas koj thiaj tau ib qho zuj zus no ces koj nkag siab, ho yog tias thaum koj tias o ntau no kuv yuav xav li cas kuv thiaj paub lauj no ces qhov no yog qhov nyuaj rau peb sawv daws na. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg los tsoom saib sawv daws na, ua nej tsaug ntau uas nej tseem nrog kuv saib puag thaum pib los mus txog rau thaum xaus thiab. Yog tias leej twg nyiam kuv cov video thiab no los kav tsij pab nyem like, nyem share, nyem subscribe thiab kom phwj kam loos cai rau kuv thiab. Nej ho nyiam kom kuv ua tej qhov video zoo li cas los sau ntawv qhia rau qhov link hauv no los yog sau ntawv qhia rau qhov comment hauv no. Kuv mam li ua rau nej saib thiab kuv mam teb rau nej saib raws li qhov kuv teb tau raws li kuv lub peev xwm thiab na. Ua nej tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua.